Ya Habibi, ya Muhammad. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع أوليائك مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا ولجميع آبائنا وأمهاتنا، لجميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Khususan حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والشيخ محمد سمان المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري، والشيخ شهاب الدين البنجري، والشيخ محمد بن عمر البنتاني، والشيخ زين الدين السمبوي، والشيخ علي بن عبد الله البنجري، والشيخ محمد شرواني عبدان بانgilan البنجري، والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، والشيخ محمد ثاني البنجري، والشيخ محمد ترميجي صالح محفوظ البنجري، والشيخ زكريا البنجري، والشيخ إسماعيل البنجري، والشيخ محمد أرضي البنجري، والشيخ محمد نافس البنجري، والشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري، والشيخ عبد الوهاب البنجري، والشيخ عبد الحميد البنجري، جميع مشايخنا، معلمينا وأستاذنا، مدرسينا، جميع آبائنا، أمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Kembali, insya Allah, kita melanjutkan kajian kita membaca kandungan kitab Sabilal Muhtadin di dalam kajian ilmu fikih. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dan disunatkan, masih di dalam bab azan inilah, ya, halaman 173, dan disunatkan taswib pada dua bang dua azan yang sah tunai, dan pada bang pada azan subuh qada. yaitu mengucap as-salatu khairum minan naum. Baik itu ajannya, nah, dari subuh nih, taswib pada dua ajan subuh, baik ajan subuh nang tunai, nang adaan gitu, atau pada bang ajan subuh nang qadaan. Jadi misalnya nang mangqada jua nih, tetap ajannya sunnah mengucap as-salatu khairum minan naum. Padahal jam berapa nih? Jam 7 misalnya. Hanyar tabangun ajan. Nah, mun baajan handak sembahyang mangqada nih, ada qada subuh, yaitu disuruh aja as-salatu khairum minan naum dua kali. Kemudian maucap dua hayya ala. Nah, dan ditentukan taswib itu pada bang pada ajan subuh, karena barang nang mendatang ia bagi orang nang tidur daripada segan imbah. Jadi inya kada jadi sabat hanyar bangun guring nih, sebab tabangun dari tidur. Dan makruh, makruh tu dibenci taswib pada nang lain daripada subuh. Jadi lain pada subuh membuat as-salatu khairum minan naum itu makruh. Nah, daripada ajan subuh, lain pada ajan subuh. Dan pada nang lain daripada subuh. Seperti ngapa makruh mengucap hayya khairul amal. Hayya alal khairil amal pada bang subuh dan lainnya. Nah, makruh mengucap ini. Nah, hayya alal khairil amal pada bang subuh dan nang lainnya, mengucap nang kaya ini. Dan disunatkan badiri pada azan, pada bang tuh, dan pada iqamat. Jadi baik ajan ataupun kamat sunnah badiri. Karena tersebut di dalam hadis Imam Bukhari dan Imam Muslim bahwa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Bilal, "Ya Bilal, qum fanada." Nah, hai Bilal, berdiri engkau, maka, nah, ajan engkau. Dan makruh bang atau azan dan iqamat beduduk. Waktu beduduk tuh, ajan beduduk makruh, kamat beduduk makruh. Atau bakandaraan, sambil bakandaraan ajan atau kamat makruh. Nah. Karena maninggalakan berdiri nang disuruhakan ia dengan dia, malainkan bang atau ajan musafir nang manunggang akan tunggangannya. Urang musafir nih batunggangan, nah. Nah, itu boleh ja. Maka kada makruh baginya azan di atas tunggangannya karena hajat kepadanya. Dan tiada makruh bagi musafir azan membelakangi kiblat. Nah, urang musafir tuh walaupun azannya membelakangi kiblat dalam kendaraannya tadi tah, kada makruh nih tah. Dan tiada makruh baginya bajalan di dalam azannya, di dalam bangnya tadi, karena hajat ia kepadanya. Dan mamadai, cukup haja akan dia bangnya nitu, azannya nitu, dan kamatnya nitu, serta berjalan. Dan jikalau jauh ia daripada tempat permulaannya, sakira-kira tiada mandangarakan akhirnya orang nang mandangarakan awalnya sekalipun. Dan lagi karena bahwasanya ia terlebih menyampaikan pada memberitahu. Dan disunatakan keadaannya pada tempat azan, tempat bang tadi, itu tempatnya tinggi. Nah, ya. Jadi azan tu sunnah tempatnya tinggi, seperti manara atau satah. di manara atau di satah. Satah tu bahasa Arab, bahasa kita loteng. Nah. Jadi kalau masjid bahari itu ada lotengnya biasanya. Nah, itu nah. Sunnah ajan di situ. Atau di atas menaranya. Nah, itu tuh. Nah. Saingat ulun masih ada masjid di Pamangkih, di sebelah pesantren Ibnu Amin, itu tatap muajinnya di atas loteng. Nah, sampai hari ini insya Allah masih. Nya masjidnya tuh kayu beloteng gini. Lalu ada beputar tangga naik ke menara. Nah, itu bilanya bahkan ajan sholat lima waktu di situ. Nah, kada nang Jumat aja tah. Nah, karena maikut, nah, mengikut dan karena bahwasanya ia terlebih menambahi bagi memberitahu. Ya kah? Munnya di atas tu kan suaranya tajauh didangar. Maka jika tiada bagi masjid itu manara atau kadada satah, kadada loteng, maka bang ajan inya atas pintunya di lawang masjid. Nah, atas pintu masjid tadi. Nah, di pintunya. Nah, atau barang sebagainya. Dan tiada disunatakan tempat nang tinggi pada iqamat. Waktu qamat kada disunatakan tempat tinggi, tapi kalau ajan, nah, disunahakan. Melainkan jika dikahandaki kepadanya karena kebesaran masjid, nah, misalnya, nah. Dan disunatakan mahantarakan kedua ujung talunjuk, ujung talunjuk nih, kepada dua lubang talinganya. Nah, paham ya lah? Ini talunjuk, nah. Kada sebuting kada, kaduanya. Lah. Ini banyak taabaiakan sudah ajan nang kaya ini. Lah. Ada nang kaya ini jua, nah. Nah, talunjuknya nih, nah, nang dibuat ka lubang talinga. Nah, karena bahwasanya Sayyidina Bilal memperbuat ia akan nang demikian itu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jika ada sakit, sakit pada salah satu daripada dua tangannya, maka hendaklah diperbuat nang demikian itu dengan sabalah tangannya nang kada sakit. Tangan kanan sakit, tangan kiri. Nah, tangan kiri nang sakit, tangan kanan asal digawi. Insya Allah mulai besok nih leh, mulai ajan, mau ajan Jumat nih. Ampih nang bepicik ini nah. Ampih nang banak di bahu ini, di gulu ini, di pipi ini ampih. Ini nah baandak jarijinya masukakan ka lubang talinga, lubangnya jangan betutup kaya ini, luput jua. Kan disuruh masukakan. Han, sangking tadi sakit tangan sebelah, sebelah aja nang menutup, asal ada. Nah. Dan pulang, apabila Apabila nih ada sakit pada salah satu daripada dua telunjuknya, maka digantinya akan dia dengan ujung jari nang lain. Nah. Tatapi tempat sunnah nang demikian itu pada ajan jua, tiada pada kamat. Ini sakit nah, tangan nih, telunjuk nih sakit. Nah, kanan sakit atau pagat. Ya, dia apakah takana parang kah pangga? Nah, atau nang bawaan mulai halus sih pang kadada. Nah, ganti nang ini kah? Han, saking disuruhnya manutup lubang talinga. Jangan jua kukurik talinga ini dipasang. Atau handset misalnya dipasang lain. Nah, karena handset nang di talinga tuh baik-baik baandak aja kalau tuh. Disuruh nang ini. Bu jari anu talunjuk tadi. Minya nang ini sakit, nang ini. Nang ini sakit, nang ini. Nang ini sakit, nang ini. Nah, ini asal nang ampat nih. Nah, ini kada kawa, ngini. Ngini kada kawa, ngini. Ini kada kawa, ngini. Nah, mun ngini kaganalan kalau. Ya kah? Ada kan nang masuk nih, ini kada lubang talinga. Ibu jari nih. Saking dianjurakannya. Waktu kamat kada dianjurakan mamasukakan jarijinya ka lubang talinga karena katiadaan illat padanya. Dan yaitu keadaannya terlebih menghimpunkan bagi suara nang dituntut, nah, manyaringakan dia terlebih daripada kamat. Kan ajan tu disuruh nyaring, supaya nyaring suara, tutupi lubang talinga. Amun inya kamat kan urangnya sudah adaan, ya kalo? Urang tu adaan sudah. Nah, jadi kamat tu kada dituntut banarnya nyaring. Dan lagi diambil dalil dengan dia oleh orang nang tuli dan nang jauh atas keadaannya bang ajan. Maka adalah ia terlebih menambahi bagi memberitahu. Bermula muqtada dua illat itu bahwasanya, nah, disunatakan nang demikian itu pada orang yang bang ajan bagi seorang dirinya. Nah, disunatakan pada orang nang azan bagi seorang dirinya dengan tiada manyaringakan suaranya karena ketiadaan ilat nang tersebut itu. Mbah ilatnya nang apa? Nah, artinya sebabnya kita menyaring itu supaya urang mendengar dan dapat melakukan, ikut melaksanakan salat jamaah. Munnya sauranganan aja pacangan. Nah, iya, kada usah tapi nyaring. Nah, jadi tiada manyaringakan suaranya karena kadada ilat nang tersebut itu. Demikianlah hasil nang tersebut di dalam kitab Tuhfah. Dan disunatakan bagi kaduanya. Nangapa? Mahadap kiblat. Ajan tu sunnah mahadap kiblat. Karena bahwasanya ia terlebih mulia daripada sekalian jihad. Jihad nang paling mulia nitu tulah mahadap kiblat. Jadi mun handak mulia, baik mandi, baik baudu nitu. Nah, itu disunahakan mahadap kiblat. Nah, mandi kawa mahadap kiblat, munnya kada kawa kada ngapa. Nah, wudu, nah, ajan demitu jua, qamat demitu jua. Dan disunatakan berpaling pada keduanya dengan lehernya, sakali ka kanan katika mangucap hayya 'alas shalah. Tadi betutup dah telinga leh. Hayya 'alas shalah. Wah. Ka kanan. Nah, jangan dikajut. Jadi kalau tapingkar gulu begamat nah. Itu tuh, nah. Nu kaya mamair nah. Ya, Lemi? Nah, itu tuh. Hidupakan sunnah nini lah. Hidupakan sunnah nini. Nah, makanya kakanakan di pesantren, jar guru, nya bulan Rajab ni kan ada haflah Rajabiyah, termasuk salah satunya lomba azan. Ya, nah ini jadi penilaian biar baik suara. Nah, mun adabnya ini kada dikerjakan, kada jadi nomor satu. Ada nang bebaya aja suaranya bisa nomor satu. Kenapa? Adabnya pas. Nah, talinga bepicik kedua-duanya. Nah, bila inya nang anu sampai hayya 'alas shalah, beputar gulunya ke kanan. Nah. Nah. Berapa kali ke kanan nih? Dua kali pada azan dan pada segala pada qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah, kaitu nah. Nah, tadi kan azannya. Nah, dua kali palingnya ke kanan. Binya hayya 'alas shalah. Dan sakali ka kiri tatkala mangucap hayya 'alal falah. Paham leh? Nah. Sakali ka kanan tatkala mangucap hayya 'alas shalah. Nah, dua kali pada azan dan sakali pada qamat. Dan sakali ka kiri tatkala mangucap hayya 'alal falah. Seperti demikian itu dengan tiada memalingkan dadanya daripada kiblat. Paham ya lah? Pindiknya nini kada boleh umpat bahiring. Hayya 'alas shalah, nah ja umpatan. Ini kada boleh umpatan. Berdiri, Me. Contohkan, Me. Nah, ya. Nah, ini pina kulir banar. Nah, kaitu tah, dada tatap posisinya menghadap kiblat. Jangan umpatan jua dada. Ini karena umpat nih, nih. Nah, kada usah umpat. Nah. Tiada, nah. Dan sekali ka kiri ketika mengucap hayya 'alal falah, seperti demikian itu, dengan tiada memalingkan dadanya daripada kiblat dan kada maubahakan Keduanya kakinya daripada tempat-tempatnya. Sampai tamiring-miring jua talapak batisnya, nah, putar jua. Nah, jangan, tatap aja. Karena bahwasanya Sayyiduna Bilal adalah ia memperbuat akan demikian itu di hadapan Nabi pada bang ajan seperti nang tersebut di dalam hadis Bukhari dan hadis Muslim. Dan dikiasakan dengan dia iqamat dan ditentukan sunat berpaling itu dengan dua hayya, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah tadi. Dengan tiada, nah, tiada dengan nang lainnya. Nang ini haja nang disunatakan, dua hayya ni nih. Nah, hayya 'alas shalah. Nang, nah, hayya 'alal falah, gitu tah. Nah, nang lainnya kadada. Nah. Jadi kenapa bisa demikian? Nah, tiada dengan nang lainnya, karena bahwasanya nang lain daripada dua hayya itu adalah zikrullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, zikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, zikir. Asyhadu an la ilaha illallah, zikir. Asyhadu an la ilaha illallah, zikir. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, zikir. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, zikir. Nang ini kada. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Dada kada umpat tadi, batis kada umpat, tatap dada ke arah kiblat. Hayya 'alal falah. Nah, nang ini aja nang bauling dua hayya ni nih. Nah. Kenapa? Karena, nah, lain dua daripada hayya itu adalah, nah, zikrullah. Dan dua hayya 'ala itu khitab kepada manusia, ajakan kepada manusia seperti salam sembahyang. Nah, nang kaya salam sembahyang tu kan pemberitahuan. Assalamualaikum warahmatullah. Ni khitab ngarannya lawan makhluk, lawan manusia. Nah. Nah. Ni khitabnya ni nih. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Hanya sanya makruh bagi khatib berpaling di dalam khutbah serta keadaannya khatib kepada manusia jua, karena bahwasanya ia mengajar bagi segala mereka itu nang hadir. Maka yang adab bahwa tiada bapaling ia daripada mereka itu. Jadi, siapapun orangnya, bila kondisinya mengajar, tidak mengapa membelakangi kiblat. Nah, khatib tu kan maajari, ittaqullah, maingatakan, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bujur-bujur ya basifat dahulu, basifat takwa dulu bujur-bujur, hanyar mambawai urang batakwa. Saurang ja kada beres batakwa, mambawai urang batakwa. Nah, kisah nih, wali Allah Ta'ala di Pulau Jawa sana, seorang habib, nah, ahlul bait Nabi. Nah, Sidin kada bakaluaran. Nah, kada bakaluaran, lalu ribut orang. Nah, kalau akhirnya atas perintah dari wali Allah Ta'ala nang lain, hakun ai sidin kaluar. Supaya jangan jadi fitnah, jadi dosa banyak nih orang kampung. Tulak ai Al Habib nini lah kaluar untuk sembahyang Jumat. Nah, sampai di masjid tu bahari tu, bahari lah. Sampai di masjid, sidin ni dibukaakan futuh oleh Allah, dibukaakan hijab mata hati sidin. Nah, sampai di masjid, di muhara lawang udah masjid. Handak Jumatan nih. Padahal hibak urangnya dah masjid dah. Bulik sidin. Ribut pulang manusia. Bulik. Lalu datangi urangnya, "Kenapa pian, Bib, mati bulik?" Nah, maka tadi di muhara lawang masjid sudah. "Aku betakun," jar sidin, "syarat sah Jumat itu berapa ikung?" "40," jar. "Nah," ujar sidin, "waktu aku di muhara lawang masjid tadi," ujar urang itu hibak, Bib ai, urangnya. Adanya 40 lagi, 10 kali 40 labih. Artinya mun 10 labih pada 10 kali 40 labih, labih 400 kalau urangnya. Hibak tu, Bib ai, urangnya. "Aku," jar sidin, "melihat manusia 10 ikung aja. Nang lainnya pang, Bib?" "Kambing," jar sidin, "berataan. Kayapa aku handak sembahyang Jumat?" Nah, ini bagi orang kalangan khas nang kaya inilah. Bagi sidin nang kaya itu. Mun kita kadada nang melihat nang kaya ini. Handak jua kada bajumat. Bah. Apa pang? Koler bujuran nih kita. Adanya nang anu. Dasar. Han bahari di zaman sidin tu, ya tu sidin melihat kambing manusia. Artinya wujudnya manusia kapala kambing, berarti perilaku seperti hewan. Kada tahu di Tuhan. Ya, urang kekasih Tuhan tu kaya itu ai. Ya. Dilihatakan nang kada dilihat oleh kebanyakan umumnya manusia. Nah, itu tah. Jadi amunnya nang maajari manusia, nah, khatib tu kan maajari manusia. Nah, pangajar bagi segala mereka nang hadir, maka nang adab bahwa kada bapaling ia daripada mereka itu. Karena mengajari manusia, adabnya mengajari manusia tu jangan membelakangi manusia. Maka khatib karena maajari manusia, manusianya madhab kiblat, sidin membelakangi kiblat. Nah, kaya itu tah. Nah, bila inya mahadap kiblat, makruh ti kalau teh. Nah, bagi si khatib. Dan ikhtilaf ulama pada taswib, adakah sunnah padanya berpaling atau tiada. Nah, kata Ibnu Ujail, tiada sunat. Ini Ibnu Ujail menyebutakan nang bamalingakan, ha, as-salat, dana, dana. Dan kata nang lain sunnah, karena bahwasanya ia pada makna doa seperti dua hayya tadi. Nah, dan disunatakan keadaan orang nang azan dan qamat itu adalah adil. Urangnya adil. Karena bahwasanya ia kepercayaan atas waktu. supaya diterima kabarnya dengan masuk waktu sembahyang. Mun urangnya kada hadir, kada kaparcayaan. Mun urangnya ngibul haja, tiba-tiba ada suaranya di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nya katuju ngibul, katuju begayaan. Ujar urang kada masuk nih, ini begayaan aja nih saku inya teh. Padahal, hah, bujuran, cuma karena inya kada adil, itu tadi kada kaparcayaan. Nah, jadi nang sunnah, nang ajan ni urang nang kaparcayaan. Dan disunatakan pula keadaan orang nang bang itu merdeka, lagi tahu ia akan segala waktu, dan disunatakan keadaannya dengan karena Allah, karena hadis Imam Tirmizi. Nah, man azana sab'a sinin muhtasiban. Nah, itu dah, kataballahu lahu bara'ah minan nar. Nah, siapa nang iya mia ini, siapa azan, azan itulah siapa azan bang 7 tahun, lawasnya di 7 tahun. Nah, muhtasib. Nah, inya ini selama 7 tahun ajan. Nah, ajannya ini selama 7 tahun. Padahal inya ajannya tadi dengan karena Allah Ta'ala. Kada ada nang apa-apa, tujuan hanya karena Allah. Ajan 7 tahun nih. Itu dituliskan Allah Ta'ala baginya bara'ah minan nar, tarlapas dari api neraka. Hah? Masuk leh guru urang nang diberi duit, nya ajan tu nah, jadi muajin di masjid, lalu diberi urang duit sebulan-sebulan. Kan lain pulang. Lain inya ajan handak maunting duit. Paham lah? Berarti itu kan tu hadiah tersendiri. Nah, ikam berapa tahun mi jadi muazin dah? Berapa tahun dah? Ini 7 tahun. 20 tahun sudah. Nah, mudahan miai ikam tamasuk orang nang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Amin. Nah, 7 tahun nih nang kada pangapa, nang diharap hanya ridha Allah semata. Nah, memang wahini lah, wahini tah kada anu jua pang, artinya kada mencukupi jua, baik masjid nang mana aja menurut guru lah. Nah, tanggung jawabnya besar banyak, bukan hanya semata muazin aja kan. Nang ngaran menjadi pengurus masjid tu ya banyak, ya, banyak tugasnya, menyapuinya, mempelnya, ya kaitu tu lah, pembersihan di dalam masjidnya, ya muajinnya inya jua. Nah, itu walaupun tu lah, walaupun tu menurut guru, sekong tuh diberi gaji 3 juta, itu masih ukuran di bawah menurut guru. Itu menurut hemat guru lah, beda cara berpikir orang lain. Karena melihat dari sebuah tuntutan tugas yang diberikan kepadanya. Apalagi hampir-hampir ya sulit deh. Ya. Ada yang 2,5, ada yang 2 juta, ada yang 1,5 juta, ada nang sejuta aja, ada nang 500 ribu aja. Hadiahnya dihadiahi. Bayangkan nih, lima waktu. Juhur inya, asar inya, maghrib inya, subuh inya, nah, isya inya. Habis ya. Hari biasanya tah. Nah. Ini untuk penjaga masjid. Ini nang muajin khusus nah lah. Muajin khusus nang semata mengharap ridha Allah. Maka orang ini ditulis, disuratkan Allah Ta'ala baginya bara'ah minan nar. Nah. Dan pada satu riwayat, man adzana, siapa nang adzan khamsa salawat imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Siapa nang adzan pada lima sembahyang, nah, inya nih samata-mata jua inya nih maharap Allah Ta'ala aja. Nah. Ghufira lahu, diampuni Allah baginya, ma taqaddama min dzanbih. Nah, dosa-dosanya nang telah terdahulu. Dan disunatakan keadaan yang azan itu nyaring suaranya. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh ia akan Abdullah bin Zaid mengajari Bilal kalimat azan, supaya kalimat bang nih, bangnya Bilal, azannya Bilal, karena ia terlebih nyaring suaranya daripada nang lain. Dan lagi karena suara azannya nyaring itu terlebih manambahi pada memberitahu. Dan disunatakan pula bagi nang azan itu banyak suaranya. Baik suaranya tuh. Nah, nang azan tuh nang kawa bagus suaranya, karena Nabi menyuruhakan ia akan umpama 20 orang laki-laki, maka bang azan sekalian mereka itu, nah, maka mencengangkan dia akan dia suara Abi Mahzurah. Maka diajarinya akan dia kalimat azan, dan lagi karena bahwasanya bang dengan suara nang baik terlebih membawa akan manusia kepada memperkenankan dia dengan hadir. Yalah, suaranya bagus tah. Nah, bukan berarti suara nang kada bagus kada boleh ajan, boleh ai. Cuma tadi supaya ada rasa keinginan nang kuat bagi orang nang mendangar itu untuk hadir melakukan sembahyang berjamaah. Dan disunatakan bagi orang nang mendangarakan orang azan dan qamat bahwa menyahut ia seperti lapas nang dikata oleh keduanya azan qamat tadi. Dan jika ada ia junub atau haid sekalipun, urang ni junub, kaya apa jar azan, sahut kah? Sahuti ja. Urang ni haid, sahuti ja. Nah, dan makruh baginya meninggalkan menyahut dia. Makruh kita nih kada menyahut azan. Karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Idza sami'tum al-muadzin faqulu misla ma yaqulu summa sallu alaina." Nah, apabila kamu dengarakan urang azan, urang bang, maka kata oleh kamu akan seperti barang nang dikatanya orang nang azan tadi, maka mengucap salawat kamu atasku. Nah, sallu alayya, ujar Nabi, imbah itu bersalawat atasku. Riwayat Muslim. Dan dikiasakan dengan orang nang azan, orang nang qamat, melainkan pada hayya alas salah dan hayya alal falah. Maka disahutnya dengan la haula wala quwata illa billah empat kali pada bang dan dua kali pada qamat karena hadis. Kemudian wallah sambungannya, wa iza qala hayya alas salah la haula wala quwata. Wa idza qala hayya 'alal falah qala la haula wala quwata illa billah. Wallahu alam, ke sini dululah. Allahu a'lam. يا عروس.